Bondia, telespetadór GMN TV, Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 186. Mai ita sei tilun didi'ak hodi rona Maromak foti liafuan ne'ebé mak Evanjellu São Mateus, kapítulu 10, versíkulu 37 to'o 42. Evanjellu São Mateus, kapítulu 10, versíkulu 37 to'o 42. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten ba apóstolu sira: Ema ne'ebé hadomi nia aman, inan liu ha'u, nia la'ós ha'u-nia inan, nia la'ós ha'u-nian. Ida ne'ebé la simu nia krús atu bele tuir ha'u, nia la'ós ha'u-nian. Ida ne'ebé buka de'it nia moris, nia sei lakon moris ne'e. Ida ne'ebé lakon nia moris tan ha'u, nia sei hetan moris. Ema ne'ebé simu imi, simu ha'u. Ida ne'ebé simu ha'u, simu ida ne'ebé haruka ha'u mai. Ida ne'ebé simu profeta ida tan nia profeta, nia sei simu kolen profeta nian. Ema ne'ebé simu ema di'ak ida tan nia ema di'ak, nia sei simu kolen ema di'ak nian. Ida ne'ebé fó, maski oe malirin kopu ida ba ki'ik-oan sira-ne'e ida, tan nia ha'u-nia eskolante, ha'u dehan tebes ba imi, nia sei la lakon nia kolen. Lia Maksoin, maluk sarani doben sira. Evanjellu ba domingu dala 13 tempu baibain tinan ida-ne'e konvida ita atu reflete buat tolu. Aspetu sira sai dixípulu Jesus nian, no oinsá dixípulu ida hala'o nia misaun. Primeiru, ita haree Evanjellu ohin dehan, Jesus ne'e ema ida radikál tebes. Nia hatete sé mak hakarak tuir ha'u, se nia hadomi liu nia aman inan, nia la'ós ha'u-nian. Ema ne'ebé mak halo ida-ne'e, nia la'ós ida-ne'e. Radikál tebes. Ne'ebé atu sai dixípulu de Jesus ne'e nian, la'ós gampang. Nia iha regras. Nia tau ninia regras didi'ak. Sé mak dixípulu ne'e? Pergunta. Dixípulu ne'e ida ne'ebé maka la'o tuir Jesus loroloron. Esperimenta Jesus nia moris. Jesus han mós nia han, Jesus la han mós nia la han. No Jesus toba oinsá mós nia toba tuir, ne'e maka dixípulu. No, se tau fila fali mai ita, situasaun sira agora ita hanesan sarani ida, dixípulu ne'e, ida ne'ebé maka liuhusi batizmu, liuhusi sarani, identifika nia an ho Jesus. Halo nia referénsia, Jesus mak sai nia referénsia. No tuir nia iha moris loroloron. No nia misaun, dixípulu ida nian, halo Jesus ho Maromak nia planu salvasaun ne'e prezente iha istória, no prezente iha tempu ba ema hotu-hotu. Iha Evanjellu ita haree pasu tolu. Primeiru, define dalan dixípulu ida nian. Dixípulu ida, nia tenke bele foti Jesus hanesan nia opsaun fundamentál. Ita haree rona ohin ne'e, dehan katak, sé mak la hadomi, sé mak hadomi liu nia inan, nia aman, liu ha'u, nia la'ós ha'u-nia dixípulu, nia la'ós ha'u-nian. Imi haree, inan dehan la ita, dehan hadomi inan ne'e mak dehan labele, Se hakarak sai Jesus nia eskolante tenke hadomi Jesus mak liur. Ne'e mak atu dehan katak opsaun fundamentál ba dixípulu ida maka foti Jesus hanesan ninia Na'i, nia Mestre, no tuir nia, halo nia iha nia moris, tuir nia dalan domin nian, no dalan entrega an totál. Entrega an totál ida ne'ebé? Entrega an totál iha maneira de hala'o buat hotu-hotu ba Jesus iha nia moris tomak. Sá de'it mak nia enfrenta, enfrenta hotu nafatin. Fiar de'it ba katak nia ne'ebé mak bolu, halo tuir de'it no nia mak sei fó kbiit. Rua. Aspetu rua, ou pasu rua, maka sujere katak ema hotu-hotu ne'ebé moris iha komunidade hanesan sarani bolu atu fó testemuñu kona-ba Jesus nia liafuan di'ak. Terseiru pasu, promete katak ema ne'ebé hotu-hotu ne'ebé maka simu no ho jenerozidade no domin óspede ou misionáriu hotu-hotu, sira sei hetan rekompensa. Ema ne'ebé mak simu profeta ida tanba nia profeta, nia sei hetan kole profeta nian. Ema ida ne'ebé mak simu ema di'ak ida tanba ema di'ak ida, nia sei hetan kole ba ida-ne'e. Ema ne'ebé mak fó bee kopu ida ba ema ki'ik ida, tanba nia ha'u-nia eskolante, nia sei hetan rekompensa ba nia kolen ne'e. Maluk sarani telespetadór GMN TV no Rádiu Nasionál 101.1 mak Kristu hadomi. Iha primeira leitura ne'ebé mak ohin ita lee, ne'ebé mak ko'alia profeta Eliseu bá vizita família ida, kazál ida. Sira na'in-rua la iha oan. Wainhira profeta ne'e bá primeiru, sira simu hanesan baibain de'it. Segundu bá fali, simu baibain. To'o terseiru beibeik ona, sira-nia sentimentu, kazál ne'e, sentimentu katak, ema nia aman ne'e loos ema nia aman baibain. Ne'ebé wainhira profeta Eliseu liu tiha, kaben-feto ne'e hatete ba profeta nia kaben-mane. Señora ida-ne'ebá ne'e, señora ida ne'ebé maka mai beibeik-beibeik ita ne'e ne'e, loos ema baibain, Maromak nia ema. Ne'ebé ita prepara tiha kuartu ida, tau meza ida, tau ahe ida iha ne'ebá, tau kadeira ida, nia mai ne'e halo nia toba iha ne'ebá. Profeta Eliseu bá fali, sira, profeta Eliseu bá fali, sira na'in-rua fó fatin kuartu ne'ebá nia hela. Maibé, Jesus nia liafuan, sé mak simu profeta ida hodi ha'u-nia naran, nia sei hetan kole profeta nian. Wainhira sira na'in-rua la iha oan ida, wainhira profeta Eliseu fila, atu fila ona, nia haree fali ema-nina ne'e, nia husu nia, sira na'in-rua la iha oan. Depois bolu ema-nina ne'e mai odamatan, dehan hanesan ne'e: Tinan oin oras hanesan ne'e, ó sei kous oan ida. Rekompensa, kolen ne'ebé maka kazál ne'e halo ba profeta ida ne'ebé mak Maromak nia ema, hetan hosi ibun profeta Eliseu nian, no tinan ida fali mai, ema-nina ne'e kous, quer dizer, isin-rua, depois nia kous oan-mane ida. Akontese katak, labarik ne'e boot, depois labarik ne'e moras, labarik ne'e mate. Profeta Eliseu aparese fali bá, mosu fali bá, halo fali labarik moris hi'as, entrega ba família kazál ida-ne'e. Maluk sarani doben sira, haree took, Jesus dehan, ema ne'ebé mak simu ema ida ne'ebé mak Maromak nian, nia sei hetan kolen hosi Maromak sira nian. Dixípulu ne'ebé mak loloos lori Maromak nia naran aprezenta ba iha mundu. No hato'o, aprezenta iha mundu mós kuandu Maromak nia prezensa ema sente hotu. Tantu profeta ne'e lori Maromak nia fatin, família ne'e sente katak Maromak ne'e karik, katak Maromak nia ema karik. No família ne'e simu no fó fatin no ikus mai fó katak Maromak ba mundu. Lu hatudu Maromak ba mundu, hatudu Maromak ba ema. Ohin ita haree katak dalan ou pasu ida ne'ebé maka eskolante ida tenke hatudu mak ne'e. Nia identifika ho Jesus, no buka hatudu Jesus ba mundu, no Maromak ba mundu, ba ema hotu-hotu. Ida-ne'e mak halo kolaborasaun entre Eliseu no feto kazál ne'ebé mak la iha oan ne'e, ikus mai sira sente Maromak nia prezensa iha sira-nia leet. Ida-idak hala'o nia misaun. Ema hotu-hotu Maromak bolu atu hala'o nia misaun. Kazál ne'e hala'o nia misaun atu Maromak nia prezensa reál, Maromak nia prezensa akontese no fó milagre ba sira. Nune'e mós profeta Eliseu halo nia misaun hanesan profeta ida. Mosu iha ne'ebá ema sente Maromak nia prezensa iha ne'ebá. Maluk sarani doben sira, ita hotu-hotu sarani. Ita hotu-hotu simu batizmu, no ita hotu-hotu halo parte iha grupu dixípulu ka eskolante Jesus ninian. No ita hotu-hotu iha misaun atu hala'o tuir nia kapasidade, tuir ninia talentu, atu nune'e Maromak bele ema sente iha ita-nia prezensa iha ita-nia leet. Iha ita-nia lala'ok no liafuan sira. Ó-nia liafuan sira ne'ebé mak fó di'ak ba ema, ema sente, ei, ema ne'e, liafuan ne'e oin seluk. Halo ita sente katak ema ne'e kuandu mai ita-nia leet ne'e, ita sente katak, ya, di'ak tebes. Ó-nia lala'ok kuandu di'ak, halo ema sente katak, ya, ita presiza ema sira hanesan ne'e. No ida-ne'e ita hatudu iha ita-nia moris loroloron hanesan dixípulu di'ak ne'e. Liután fali ida-ne'e, ita hatudu ita-nia atitude de doasaun totál hanesan Jesus. Iha tempu estadu emerjénsia liu ba ne'ebá, ita barak hatudu ida-ne'e ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak iha nesesidade. Ita barak lori ita-nia kontribuisaun ba fó ema sira ne'ebé maka iha nesesidade boot, hamlaha. Lori ba ne'ebá ema sente katak Maromak mai ne'ebá. Maromak halo ema nia fuan nakloke, no lori ba hatudu no fó buat ruma ne'ebé ema nesesidade hodi moris di'ak. No ida-ne'e la'ós hein de'it ba estadu emerjénsia mak ita fó tulun ba malu, hatudu Maromak nia prezensa ema nia leet, maibé ita buka hatudu nafatin iha moris loroloron. La iha estadu emerjénsia mós ita hatudu. No liuliu, liuliután iha situasaun ne'ebé maka iha família sira presiza. No iha segunda leitura ne'ebé maka ita la lee, iha domingu ba dala 13 tempu baibain tinan A ida-ne'e nian ne'e, São Paulo hatete iha segunda leitura katak sarani hotu-hotu, ida ne'ebé maka dehan sarani, nia liu tiha ona batizmu ona, nia mate ho Kristu iha mate iha krús, no nia buka, nia vida buka moris tuir Jesus ne'e. Husi ne'ebá nia buka dalan sai tuir, la'o tuir Jesus nafatin. Atu nune'e nia moris tuir dalan domin nian, no nia moris tuir dalan vida, no nia renunsia buat ne'ebé maka halo sala. Renunsia pekadu. Renunsia sala atu moris tuir nafatin oinsá mak moris iha doasaun totál, iha servisu ba Maromak nia reinu. Importante para ita hatene katak Jesus nia prezensa iha mundu atu kuda reinu Maromak nian. No atu kuda reinu Maromak nian, Jesus konvida ema hotu-hotu kolabora. Termasuk ou inklui ha'u, imi, sarani baibain, inklui ita família, inklui hotu. Ne'ebé ita hotu-hotu Jesus bolu atu la'o ba misaun, lori Maromak ba mundu, no lori Maromak ba ema hotu-hotu atu hatene katak Maromak hamutuk ho ita, Maromak la abandona ita, no Maromak buka nafatin tulun ita liuhusi ema sira ne'ebé mak halo di'ak ba nia maun-alin sira. Amen.